Namo den Santi. Abak den Rajo Angek, kampuang Sungai Batang Maninjau. Amak den urang Solok. Abak den jo amak den kini lah bacarai. Kini ko abak den lah kawin jo etek den nan urang Piaman tu nah, tingga di Padang. Amak den pantang lo kalah, kawin jo anak bujang baru gadang. Hei, abak tiri den tu gata. Ndak talok den tingga di kampuang doh. Den lari ka Padang. Den kecekan ka abak den di Padang. Bak, kawinan je lah den lai jo Uda Wan, cewek den nan di Payakumbuah dah. Deh, tapi abak den ndak amuah doh. Uda Wan tu alun bakarajo lai doh, janyo. Yai, malang nasib den lai. Namo den si Wan ko mah. Asa den di Tiaka Payo Basuang. Ten di Payakumbuah. Ah, kok nan awak kini ko bujang badongkang baru. Ah, kok pandidikan lai, SMA pai. Usaho mancari korojo lai diusahoan, tapi alun juo dapek-dapek sampai kini lai. Ah, kok nyo den bacewek, iyo santiang. Tapi tiok bacewek den udi taruih jo. Kini ko ah, iyo bana kapilin-kapilin bana den jo si Santi, anak urang Solok tu nah. Ah, itu nan paliang bedo bana. Anak urang bagak nan sajadi. Rajo Angek namo apak dah, malakaik mauik tapi danau. Adek Santi, abih subuah den bakarajo pulo, tapi alun juo kunjuang dapek lai. Hei, ya Allah, baa nan ka caro ndak ka. Ah, namo Upiak ko yo, nak tau ajo. Sisah, umua lah manjangkau 60 taun. Upiak ko urang Piaman, Piaman Laweh, kampuang Upiak bana tu. Dari ciek ajo Upiak nan dulu, mandapek anak surang, si Kamal namoe. Suami nan kini ko, gaek nyinyia, bagala WS Rajo Angek. Kawin baru sataun nan lapeh. Mukasuik kami ko nak mangawinkan si Santi jo si Kamal. Tapi ka dilansuangkan ado je masalah e. Pakaro urang japutan. Antah ka baa jadinyo isuak, alun jaleh lai doh. Ha, gala ambo Sutan Maruhun, mamak kanduang dek si Santi, sajak bujang-bujang tangguang tingga jo bako di Bukiktinggi, sampai kini lah baranak pinak jo urang Agam. Sabananyo ambo jajok satangah mati jo bakeh urang sumando ambo Sutan Rajo Angek, karano sajak baumua 6 bulan si Santi ditinggakannyo. Kini sasudah anaknyo gadih gadang, baru inyo tahu jo anaknyo tu, laki-laki kapunduang. Kok kapundung-kapundung malah. Iyo pun iyo, alun bacarai susu lai nak urang den tinggakan, kini lah patuik pulo batumpangan. Tapi, ikolah nan den kayakan. Sajak uwaiknyo kawin bujang, indak sanang diam, paja dikacacau inyo juo dek apak tirihnyo, sainggo tapaso ijok ka rumah andaiknyo di Bukiktinggi. Galadi e. Kalau nan saeloknyo, tantu iyo, dicarikan lai katumpangannyo. Tapi antah baa pulo tio, kareh bana judu paja ko. Nah, sarianu ado urang nan kuat bana datang, mek inyo alun bapadok. Lai taniat nak maambiak anjak kamanakan, mamaknyo manyangkilang. Iko gulumbari lah barundiang-rundiang kaciak pulo ka dipasauakan jo anak tapatan awak nan di Pariaman tun. Eh, uang japuikannyo samaha tubo. Antahlah, kumari pentang, pusing den. Pendeknyo, kumari bedo, kumari bedo, kumari bedo. Balerong, Sanggar Teater Audio mempersembahkan sebuah komedi Minang dalam aksen nagari berjudul Kumari Bedo. Bermuatan kritik sosial atas benturan nilai yang terjadi di lingkungan masyarakat kita sehari-hari. Masyarakat yang sedang meniti jembatan budaya antara tradisional dan keterbukaan. Namanya saja baciloteh dan bakucindan, tentu akan banyak dijumpai bahasa pelesetan ataupun keragaman makna atas berbagai istilah lokal di persada Minangkabau yang kadang-kadang menyebabkan timbulnya kesalahpengertian. Untuk itu, kami dari keluarga besar Balerong memohon maaf yang sebesar-besarnya, sehingga mission kami akan tetap sampai di sasaran. Saudara, inilah Kumari Bedo, dikemas dalam kisah yang menarik, kocak, sinis, dan menggigit. Selamat mengikuti, saudara. Komandan, ha. Jan mangguak, sayo goyang lah saketek. Ha, manggayo. Ayo baitu. Jo. Angek. Jo. Angek. Ah, Jo. Angek. Baa lagu Ajo ko, ko? Baa? Urang maimbau ndak biaso. Galau eh. Mek lai, angeknyo den. Angek, angek, apo tu angek? Eh, eh, Isah. Eh, kau ko pongah. Pongah baa piak tu, Jo? Pondik, ha? Kalaki basabuik gala sajo, rajo, rajo, manga tu? Ah, cubo imbau, uda baitu, kan lamak tu. Ajo tu kan samo jo Uda. Iyo, nan agak mesra lah saketek. Alah. Iko baajo, ajo. Kok bauda bara ka rancaknyo. Kok baabang bagai atau bapapa, caro urang kini kan. Ah, ka bara manihnyo tu tadanga. Malulah senek ko, Jo. Ba pulang ko mau. Awak lah gaek tu mamesra-mesra ajo tu. Ando tu ka mesra ka dia ajo tu. Mesra. Oi, karengkang. Eh, karengkang, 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 kantang kuntang. Baik, aku lah ajo ko, ko, eh. Ah, anda. Kau itu salahnyo, jangan salah awak. Iyo bana jo, Kuai. Jan lawan jo awak lai, Jo. Ah, kami marilah duduak. Sah, taragak den di kau. Hah? Ah, ento galak kau. Yo, ajo taragak. Tu, Bang. Jan urang ndak basuo-suo ajo jo Piak. Eh, indak taragak manga-manga. Atu manga ajo tu main cecek mitun. Eh, tapi taragak nak maota-ota. Lah lamo lah awak ndak bacangkraman. Maota. Macam nangko sah. Atu jo. Lah. Kalau dietong-etong bana, hmm? Iyo. Lah ampia satahun awak babaua. Tapi, alun juo nampak lai tando-tando kau ka manganduang. Eh? Ha. Aya ko nan salah di badan awak ko. Wah, ayalah jo. Dima juo kan namuah Piak baranak lai ko. Baa tu namo? Baa? Kito kan lah pasangan gaek, Jo. Jan salah kau, saingek Nabi Ibrahim. Nah, lah baumua 90, lah iyo jo baru anaknyo Nabi Ismail. Kan macam itu kaji awak di surau, ndak? Tapi kan sasudah baliau babini jo Siti Hajar. Ha. Oh, urang mudo matah wak itu baru. Jadi? Ah, maso jo bini gaek Siti Sarah kan ndak baa doh, ndak ado baranak wak doh. Iyo, indak. Lai dapek anak, kan indak. Dek karano bini tuonyo tu mandua. Ha, itu sababnyo. Ambo nan mandua tagak kecek ajo? Jo. Indak. Itu buktinyo anak ambo ado sakama jo. Ado, yang tu cando murai di bubui. Muncung kau. Danga lah dulu. Kan awak mandua tagak. Ayo bangih awak ka jo mah. Iyo, usah bangih-bangih. Ko, ajo ko lah darah tinggi ko. Ha, beko tajalapak sajo. Oh, ruponyo ajo lah taragak babini mudo, rupo eh, Pak, ya? Indak, indak. Ha, memang dasar laki-laki. Alah, babaun tanah. Tapi salero e makin manjujuik. Hai, ya, ya. Ah, kami urang padusi ko lai tahu ajo. Baa. Kalau alah manopueh, paratian kami kandua ajo. Owek galak wek e. Manopueh. Yo, mangajo galak. Iko, tunggu dulu, nan manopueh ke ai ko? Ha? Iko pulo udah mandanga sajo iduang tampuangok. Ah, itulah jo, nak jaleh ajo. Iyo, nan manopueh. Namo e tu. Awak ko lah kakariangan jo. Andak amuah awak baranak lai doh, lah tuo. Oh, macam nan tu. Nah, aratinyo lah karing talago, yo? Iyo jo. Tu galak jo ajo-ajo lah buek kato mah. Iyo ko iyo lah macam nan tu ko, eh. Ka baa caro awak, ha? Iyolah, lah kadar awak ka macam nan tu, bialah. Tapi, waden kan lah taragak pulo nak mandukung-dukung paja. Ko itu tu jadi den sabananyo. Iyo. Baa. Kau tahu kau, Isa? Ah. Anjuran pamarentah kini katonyo, baranak musti baduo. Ah, laki-laki, padusi samo sajo. Iko, di nan si Santi se baronak den. Itu kan bagi pasangan subur jo. Jadi? Bukan pasangan karisiak modal Rajo Angek jo Sisah ko. Cucu lain ka dipikiakan jo. Cucu. Cucu, cucu. Iyo jo. Oi, Sah. Kok taruih den jo Mak si Santi, mungkin lah banyak anak kami ndak? Eh? Mak si Santi jo nak kana, weh, pai bana ka Solok tu. Punah lah awak di, eh. Weh, senek-senek, iyo, Mak si Santi. Senek-senek Mak si Santi. Pai bana lah baliak ka jando awak nan di Solok tu. Pai lah jo jajo, piak mangan. Pantang indo nak ka baliak dah kana dek den tu, mun jelek ludah tu, indak ado di Rajo Angek tu doh. Indak den ka baliak doh ka Mak si Santi, cuma kan caro urang kini ko nostalgia, namo? Weh, nostalgia itulah ndak pandai weh cek kini kami cek jo, ah. Nostalgia. Ha. Weh, yo, ya. Kalau pantang manga disabuik-sabuik juo namo we tu, Jo. Kok, kan waden manyabuik kok, konyo kok, weh. Kok tingga di ayam. Eh, hanyo kau. Waden kau samokan jo ayam, yeh. Hah? Iyo, kau samokan den jo ayam, ko Isah. Eh, bangih den ka kau lai beko. Indak, Jo. Jan kau bangkik-bangkikkan parangai lamo den, Sah. Ha, waden ko lah kumari tabang ko diak. Ka Jawa den lah tabang. Di Lampung den lah bakukuak, di marantau lah den jalang, taji den lah makan sinan. Kalau den ka baliak ka Mak si Santi, eh, lah ka lamo bana. Eh, kau indak, antah-antah ayah ni sabuik-sabuiknyo. Awak babaliak pulo ka Ayah Kamal? Ka suruik ka jando kau nan pajudi tu, yo? Yo, bialah. Pailah, buliah disimbeknyo pulo ikua kau. Cubolah, kok indak den sijundaikan kau beko, lieklah beko. Ha. Kalau alun mamanjek dinding, kau alun bakurih, alun sanang ati den. Cubokanlah. Sijundaikanlah, Jo, sijundaikanlah. Mamak awak ko dukun gadang di Piaman, Jo. Jadi, waden baa, Isah, kalau kau babaliak pulo ka jando kau? Ka kau tinggakan sajo den tagolek surang. Ah, itu tasarah di Ajo pulo tu. Eh, indak ibo kau jo den, Isah? Hah? Awak lai. Sadiah den diak kau nyabuik-nyabuik kau ka baliak ka Medan tu. Awak ibo bana ka Ajo. Iyo, samo-samo ibo. Awak iyo bana cinto jo Ajo. Itu samo cinto tu nyo, Isah. Waalaikumsalam, sia tu? Waalaikumsalam. Eh, si Santi anak den, deh. Talagak abak jo kau, Santi. Antok, jo sia kau kamari diak, deh. Bana gadang. Tu baa, indak babi malu bapalun-palun we jo anak, eh. Kau anak, kau paguik-paguik ka dia nyo anak awak. We lah gadang jo. Iyo lah gadang, kau ko ka pancimburu nak pakatuan arah sajo. Kalau jo amaknyo, iyo patuik kau ka cimburu. Mek anak. Bak, Bak, den surang je kamari, Bak. Eh, ento surang sajo kau, amak kau kama teh? Ya, mak den di kampuang. Eh, kirim salam sajo ka mak. Amak Santi. Oh, jadi, oh, Santi. Iyo, Bak. Lai juo takana abak di amak kau. Ha? Lai lah, kirim salam dek nyo. Kau ndak ka disabuik ka den. Dek amak den lai di sico je nyo abak kau tu Santi ni. Ah, eh, aja nyo, eh, aja nyo. Lai nyo sabuik-sabuik je abak kau tu, kau pamangih-pamangih nah, abak kau tu gagah Santi. Eh, elok Santi. Iyo. Gagah ni nyo. Aden taragak sabananyo di amak kau dia. Iyo lah, mak den kini lah gagah lo, Bak. Lah tambah rancak. Rambuik kini ndak panjang jak dulu lai dah. Lah nampak kuduak kini lah bapotong pendek. Kalau dulu baju kuruang, kini lah baju dengan lutuik. Lah bacando anak-anak gadih kini. Iyo lah gagah teh, bantuak urang mudo, bantuak urang baumua 25 taun amak den. Lah, takana di den diak lah masih saisuak. Iyo, ko ha, kok, Bak. Iko ha, ko markisah pakirim amak den. Alhamdulillah deh, markisah. Kalau den di Jawa nampak markisah ko nampak juo amak kau. Kama den pai asa nampak markisah tagantuang amak kau. Baduo bagi-bagi, ini macam lo. Biasolah. Ya, ya, oi. Ado kalau yang kecek ka Bak, cek. Eh, ya, ya. Den, maleh den di kampuang tu kini, Bak, eh. Baa. Amak den tu lah kawin jo anak bujang. Eh, akhirnyo kau, amak kau lah kawin. Iyo, kawin anak bujang baru gadang baru. Iyo. Iyolah. Iyo, Santi. Iyo. Oh. Bagara-gara tu kau. Den maleh den. Eh, aku kau usah nan bagalak. Indak ka galak lah, lapeh. Jadi pabilo kau kawin amak kau? Lah sabulan. Aden lah den tahan-tahan tingga di kampuang mancaliak abak tiri den tu, deh, dak talok den doh, banci bana den. Nama nan tuo jo abak? Eh, iyai, lah den kecek, anak bujang malah kan baru katuo jo abak lai. Baru bujang baru. La ilaha illallah. Eh, itu amak kau tu cantiak tu amak kau lai, ka mungkin pacak kaciak ka dipalaki kau tu ni, tai kau nyo. Indak di kau lain-lain tu, kau sama. Sumbayang lai lah, tibo lua. Anak den ka di apo ndak bisa doh, liek di kau bisuak kalau indak ado-ado situ beko. Manga kok ka balaki, balaki malah, tapi nan sapangkek di rajo angek. Pulang deh baliak kampuang, bacakak siko, baru tibo deh, baru bacakak lo. Indak nak bacakak doh. Ha, jadi. Den pulang deh baliak. Oh, weh, Santi, pai dah kau sumbayang ke kau, yo. Yo, den lima tu pai sumbayang, wah. Eh, itu di balakang tu, nan sabalah. Kengkin, sabalah kengkin. Mama. Iyo, kengkin, yo, kengkin, yo. Siko deh. Eh, itu biliak si Kamal tu itu. Oh, nan sabalah kida. Ada sumbayang tu, ya. Ha, yo, pailah, pailah, pailah. Sia pulo nan maimbau-imbau, sadang mambaco digaduahnyo awak. Mak Dang, den tibo ko, caliak lah. Oh. Hei, Mak Dang, Mak Dang. Eh, alah. Baa mangko surang sajo kau kamari? Ma mak kau? Den ndak di kampuang doh. Den di Padang tampek abak den. Manga juo kau acok-acok ka Padang tu? Kan dari dulu lah Mak Adang larang, karengkang paja ko mah. Den, tampek abak den tantu taragak den jo abak den. Deh, Mak Dang eh. Abak den tu kini lah kayun cino urang Padang. Deh, dulu bakadai-kadai ketek manggaleh nasi di tapi-tapi tu nyo. Kini lah batoko ciek. Deh, lah kayo abak den kini. Caliak lah sapatu den baru, baju den baru, tas den baru. Pitih den badiagiah lo dek abak den sakauak ah. Baru itu pambariannyo lah kau banggak-banggakkan bana. Iyo tu iyo. Salamo salaruik ko baa, Santi? Baa, abak den? Sajak paja sirah kau ditinggakannyo, kini lah baumua 25, baru tahu jo anak, lah gadih, lah rancak, anak den, anak den, anak den. Yo, tapi kan Mak Dang nan salah. Iyo, kalau dietong-etong bana, Santi, alun tabayia dinyo tu doh utang ka Mak Adang kau ko manggadangan kau. Tahu kau tu? Yei, Mak Dang ko kato abak den. Mak Dang nan malarang abak dulu mambawa mak. Hah? Ado malarang? Yo, tantu iyo. Rajo angek ka punduang. Baranak samo jo kambiang panjang jangguik, kambiang jantan, indak batanggung jawab. Iyo, baa kok Mak Dang larang dulu, kok ndak tingganyo den jo amak dek abak tu. Kok ndak bawo den marantau dek abak tu. Sia mangecekan, ado nan salah? Iyo. Eh, iyolah. Lah diasuangnyo pulo kau dek si Rajo Angek tu, yo? Iyo, kau lah diasuangnyo ko? Tak ado nyo asuang-asuang doh, den kan lah bapikia lah kini, kan lah gadang bana den kini ka. Mukasuik Mak Adang malarang marantau, supayo jan tingga harato jo rumah gadang di kampuang, gadang rugi dari labo. Itu mangkonyo Mak Adang tagah inyo marantau, tapi dek abak kau, carai nan dibarinyo. Baa ndak ka berang Mak Adang ka si Rajo Angek tu? Mak Dang. Rajo Angek kambiang. Mak Dang. Apo? Usahlah nan lamo disabuik-sabuik lai, ah. Alah, tu wak lah gaek-gaek bongkeh ko, saliang mamaafan se lai. Jan lah itu, jan lah dikana-kana lai. Iyo, cuma Mak Adang mintak, supayo kau ndak usah acok bana ka Padang tu. Tarok abak kau lai sayang, tapi baa jo induak tiri kau tu? Baliau lai sayang pulo ka den nyo. Sayang? Sayang purak-puraknyo tu, sayang dek di dakek abak kau, tapi di batin bamusuah. Anak tiri tu samo jo sumbayan batin jaleh dek kau. Kau paja matah ma tantu di kau tu. Kalau sayang ayah tiri, baa, Mak Dang? Ah, ayah kau nan baru tu lai panyayang. Oh, kalau inyo lai sayang bana, paibo, pangasiah, pendeknyo labiah dari ayah kanduang. Yo, kan rancak tu. Daripado bainduak tiri, labiah rancak babapak tiri. Yah, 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 Mak Dang, Mak Dang. Mak Dang, den ka pai ka pasa teh sabanta, Mak Dang, yah. Manga pulo ka pasa, baru tibo nak ka pasa sakali. Ado paralu den sabanta, pai, yah. Jan pai kama-kama lai, Santi. Di rumah sajolah manonton TV, marendo-rendo bagai. Mak Dang, den mambaco-baco buku bagai tu, ah. Mak Dang, den ka maambiak foto, den ari tu bakodak buah ayam gadang, ah. Den ka maambiak foto kodak den tu nyo, ah. Hei, ndak usah kau kicuah Mak Adang kau ko, Santi. Kau pastilah bajanji pulo jo anak Payokumbuah tu, yo ndak? Hah? Manga pulo ka pasa tu? Mak Dang ko sarupo dak tahu se, marasai mudo, sapatah raso dak maraso mudo dah sari, langsuang gaek je. Dulu Mak Dang jo tuo baa. Nah, kan bapambole-pambole je nak ah. Mangaku se lah. Eh, alah, paja ko. Talok ditagah, manga kau ka pasa tu mancari urang manggaleh ubek. Ah, dikaluanyo ulanyo tu kok lapeh beko cotoknyo kau dek urang manggaleh ubek tu. Eh, Mak Dang. Eh, Santi. Mukasuik Mak Adang malarang tu, karano paja nan kau katokan tu anak pangangguran. Mularaik beko iduik kau. Andaknyo nasib kau usah sarupo jo nasib amak kau pulo. Iye, Mak Dang. Iyolah. Kini ko Dawan tu iyo manganggur. Danga di kau dulu. Takucawai sajak mudo taruih ka tuo, ibo den jo kalian. Ha, caliak amak kau tu. Mak Dang. Ndak salamo inyo ka manganggur, Mak Da. Bialah kini ndak punyo karajo. Tapi, inyo tu lah banyak manyerakkan lamaran. Lah diantang ka kantua bupati gai, kantua balai kota, kantua camaik, kantua lurah bagai. Eh, kalau bisuaknyo jadi pagawai, kan lah rancak lo den, Mak Dang tu. Lah jadi apo, Dharma Wanita pulo den, babaju saragam, babarih di tanah lapang. Namo den ndak Santi lai dah, suak. Eh, Mak Dang, Mak Dang, sia namo den suak yo? Ibu Samsul Nirwan. Deh, bara lah ka rancak den isuak dek Mak Dang dah. Iyolah. Potongan paja tu nan ka jadi pagawai kantua bupati. Iyo, biaso batunyo. Jadi pasuruah kapalo desa sajo ndak ka bisa, sadangkan pasuruah hansip alun tantu. Ah, sikolahnyo, ah, sikolahnyo. Bialah, ndak talakik bana di pagawai, suak batani bagai lah. Nan jaleh, awak kan cinto. Cinto den kanyo kawan tu. Heh, cinto ka cinto. Kok hanyo urang tani, Santi, manga ka maambiak nak rang Payokumbuah tu bana, disolok sambuah, disolok sagarubak tulak, di Bukittinggi baitu pulo baoto-oto banyaknyo. Tapi kan ndak sagagah aden. Eh, alah gagah nan ka dipanggakkan. Lai ka manganyang gagah tu, Santi. Kini ko nan paralu, ha. Pitih, pitih nan paralu. Yo, yo, yo lah, beko den kecek ka Uda tu. Suruah cari pitih banyak-banyak ko. Den pai lu yo, Mak Dang. Eh, kama kau tu, eh? Eh, pai manamui pacar den lah. Den pai lu, eh, alah, karengkang. Mak Dang, den pai yo. Kalau Mak Adang larang basuo juo jo paja tu. Eh, lah den kecek, den pai lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pai, pailah. Capek baliak, di. Deh. Eh, alah, anak janjang bagai sampai tigo langsuang nyo turun ni. Eh, alah. Eh, agak salambek ko bana Santi ko. Lah sajak cako dak mananti dah. Alun nyo nampak puncak iduang paja ko lai. Kan sabana. Kalau dek den janji tu yo janji. Ha, pukua 8 dak mananti dah. Alah 1.30 po ari kini ah. Lah baurek ikua dak mananti jak cako lai. Dah. Alah, ilah, dan kaka ndak gua. Oh, dah. Dawan. Alah. Ah, akunyo lah. Dawan. Ih, wei. Ah, ndeh, nanti. Yolah, payah Uda dak mananti jak cako lai. Apo dah salambek ko bana ko? Hah? Ndeh, ko yo. Apo lain bontuak wani manti? Potang kitiko awak batamu, eh. Sapanjang pinggu nyo obuk ah. Ah, kini iyolah mode baru nampak, kapalo baru mah, yo. Ah, bilo guntiang, eh? Yang nak sabuk patang eh, guntiang. Iyo, rancak nampak kini. Mode namo ko, yo. Lamo dah mananti? Ndak ado akal, lah balangau. Lah balangau. Lah balangau ijau dah. Eh, jan bagarah je lah enti. Kalau indak manyumbua jo, Santi, kak 5 minik ajo ah. Ah, babaliak sudah di Payokumbuah. Nak lantiang kan, nanti urang nak ka datang, eh. Ha. Wan, janlah bangi-bangi je tu. Eh, indak apa. Den lah panek di Padang sari ni, oto NPM kamari. Den dek mamujuak mamak dulu. Ndak buliah dek nyo den ka pi kamari ko tadi ko. Den bujuak bae tu dulu. Baru den baru babisa kamari. Tibo kini birang-birang lo ka den. Enti, indak bani. Jan pambuak bona. Ah, baitu bona caritonyo baitu. Iyo. Oh, jadilah. Tu baa lai. Gaya nampak kini, eh. Ha. Eh, jan malu deh, nah. Si tabuk ni. Ah, kini baitu. Ah, kama kito ka pai? Ha, kama awak ka pai jalan-jalan? Tasarah, kama nan katuju dek Uda. Sajan ka Bosnia, se den dibawa. Oh, iya, iya. Ah, manga pulo ka Bosnia dah. Ado mandapek ko bangin, urang porang di situ baru. Ya. Jadi kama nan rancak? Jadi ndak indak, se. Jadi kama nan rancak, oh, den? Tin, kau petel lah, wah. Tin, ha, ka suduik den saketek, ah. Hah? Ka muko musajik jalan ka Kabun Bungo. Ah, situ rancak, tu lah. Kama ka pi ka sumbayang? Wah, ka tu asa lah masuak lah dah. Eh, indak. Situ kan ado pangguang ciek tu, Biskop Gorila, Biskop a namo tu ah. Antah, lupo den ah. Bioskop Gloria. Ah, iyo itu. Iyo samo je deh, iyo itu. Eh, Yanti. Apo, Pek Len? Eh, dongan lu. Gambar ajo iyo bana nan si jadi bana. Ah, mangulek den mancaliak. Apo pelen den? Apo pelen nyo? Ndak pelen, pilem gitu. Oh. Iyo. Oh, iyo, iyo. Ah, kok pilemnyo dari Jakarta bana. Judulnyo ajo ah, nan sajadi. Ah, Mongok-ongok Dalam Boncah. Apo tu? Mongok-ongok Dalam Boncah? Ah, iyo itu. Astagfirullah, galak baliau pulo. Iya, ayam mancari gigi pulo. Mongok-ongok dalam boncah pulo. Iyo, jangan. Bernapas dalam lumpur, gitu dak urangnyo. Oh, ayo baitu baso urang kampuang den tu. Ha, baso urang kampuang den, yo. Eh, dah. Ha. Pamarentah kini manjuan awak supayo berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Ko indak pulo baso kampuang bawa-bawaan. Ai, Yanti, tapi pamarentah tu supayo kito back to basic. Ha, dalam bahaso. Ha, back to basic namo. Aja mancari gig jo lai. Aratinyo, babaliak kapado kaasalian bahaso. Ah, itu baso datuak-datuak den tu. Ha, jan bagorah. Budaya asli awak ko musti digolakkan. Ha, astagfirullahalazim, golak ini lah. Ongok-ongok lah moncang. Ah, kini baitu lah, Ti. Ongok-ongok lah moncang musti digalakkan. Weh, Yanti. Aratinyo dimeekkan tu, bai. Eh, Yanti. Allah, ilah, Allah. Ha. Jan anjak sakokoh mudiak bonda jo lai. Kini, ah, baitu lah, Nti, ah. Apo, ah? Kalau indak katuju baso kami urang Payakumbuah Pek Ten, ah, ha? Atau indak katuju pulo jo urangnyo dah. Ha, bialah kito bubar sajo. Ha. Ndak, Wang. Bialah den baliak pulang lah, Nti. Ndak, Wang, usahlah jak itu. Ha? Jadilah dah, jadilah. Kito manonton je lah, yo. Tapi, karicih 2.500. Oh. Tapi bapitih 5.000 dah, Wan. Tu, mati agak-agak. 2.500? Iyo, ciek. Mahal bana dah. Ah, kok sabanyak itu, ah, yo ndak ado dalam piti nanti. Ah, caliak lu dompet ah. Oh, alah, kau rumah, alah, piti bantuak lah. 2.000 piah ajo lah, kongkos pulang. Banyak jo lah, ha, carito. Iyo. Ah, nan ka dapek piti 2.000 kongkos pulang balo beko ah. Ha. Ah, kini bitu lah, Nti. Ah, basolang piti Santi dulu. Ah, biko. Ah, udah bayia bisuak. Solang dulu sakali kan. Iyo, iyo, dulu manonton di Solok lah, den lo nan mambayia. Makan rujak di Muaro, piti den pulo nan kalua. Eh, indak den doh. Ndeh, tio raso bak dapek, ndak dapek ditakia. Etong ajo lah dulu. Ha, bara udah bautang, bara pitih Santi tapakai. Abih isuak lah bakarajo udah. Udah bayia kasado dah. Den, ndak masalah pitih tu, den doh. Kok pitih nan ka disabuik ko ah? Ha, dari mamak den, di lai lo dapek pitih ko ah. Sabalah siko, di salepis den ko ah. Ha, dari abak den ko di Padang ah. Tapi pitih ko ka dimasuakan tabana untuak manabuang, untuak persiapan kawin bisuak. Kok ka mambali bansuan-bansuan, mambali perabotan rumah tangga kan. Awok jati dek kalau tasabuik kawin deh, stik weh. Iyolah. Ayolah. Ah, dapek aka. Kini itulah. Nanti siko sabanta ye. Ah? Nanti siko sabanta. Pai kama dah? Cengke nah, karuah tajungkang tu nah, ka pasa rombengan. Kok lai laku jakek busuak agak 5.000 jadi juo, kan dapek je karicih duo dek kito tu. Loban, usahlah pai ka situ lai. Ha? Baa tu? Kalau baitu, pai se lah awak ka tampek nan ndak mambayia. Ndak mambayia? Iyo, ka tampek rekreasi ka ateh ngarai bagai. Oh, adeh tu. Pokoknyo bialah murah tapi asik. Ibarat makanan siang perak ko mah, iyo, 1.000 konyang, sakali lompek, duo kali konek, ko baitu deh. Ha, pendeknyo nti, kito cari nan paliang murah mariah. Nan paralu dek kito happy. Ha. Ndak paralu bagai dek awak happy tu doh. Pantaan happy je. Dek awak ciek cukuik surang sajo. Eh, sia urang yo nanti. Alah. Eh, iya. Eh, ka pagili wah, jan picik-picik ajo lah. Alah. Tapi lah, ka tengah ari je lah, awak lah. Alah. Ayo lah, bimbiang tangan sini, ha. Eh, sudah tu. Apalah, apalah, apalah. Pergi tu lah. Deh. Eh, Yanti. Oh, Yanti. Apo? Kiniak lah duduak. Caliak lah tenai. Ha, ha. Niak lah. Wah, jauah-jauah nak lah. Lah, Den, siko mah lah, Den. Malu dakek-dakek, urang banyak di mudiak, Den. Jan cak itu bana lah. Kok duduak samo manuang di ateh parahu ajo? Eh, kalau urang bacewek ko nti, eh, anjak duduak di ateh becak. Ha, baru mesra. Ha, tu ah. Ha. Jadi bah. Ha, tu ah. Ha, kalau mak jak tu ah. Ha. Oso. Ndak den do. Pangaju. Jari ku dak paham den do. Tuju den do. Iyo, dah pangaju. Den, dah tuju den kalau pacik-pacik jari ku do. Eh, iya, iya. Kecek tuan den di surau, haram basintuah jo bukan muhrim. Kau siap bona. Malaikat tu kan tahu pulo jo urang bacewek tu nti. Ha, kok sakadar bapiliang-piliang jari gitu, weh. Ah, indak ka dicatat bagai dek malaikat tu dah. Ah, picayo jo lah nti. Ndak den do, ndak den. Berang madang den ko. Woh, pom-pom madang inyo pulo. Ah, madang kau dah, alam kato hantu deh. Bantuak ajo nak saminggu deh. Ha, malakek lah urang kuno. Ha. Eh, den ndak den. Ha? Udawan ko kasa bana. Eh, tantu den, bakau-kau je ka den. Lah, sorry, sorry. Urang kini ko basayang-sayang, bayayang ko pacar. Den jak si Udin di si Minah tu ah. Si Udin tu ba si Minah bayayang. Den jak itu, itu baru mesra. Ko indak bakau-kau se ka den. Ah, baitu mah, yo? Yo. Deh, sajuak doh ka den lai. Ah, jadilah kalau baitu sasuai kito. Ha. Alah, Yayang. Eh, ado iyo lamak ja, ye. Iyo sajuak, iyo sajuak bunyi ka inyak ka ati unciang cucuak lamak dah dong, ye. Ha, Yang. Polai. Ah, itu. Ah, ka lubang Japang lah awak nah. Ka lubang Japang. Ka lubang Japang. Iyo. Masuak guo tu nah, tu nah. Ha, guo buatan Japang. Ha, bolah kaniak. Ha, ha. Lah taruak-taruak lah udah niak-niak. Lai dah bapitih lai. Hah? Lai dah bapitih. Eh, bapitih pun alun bayia pulo tu. Ye, ye, apo nan perai kini ko dah? Takanciang je mambayia. Kok ado tukang razia kantuk kini takantuk mambayia. Adih, iyolah, lah, lah, iyo. Ah, kalau lah 500 ka bawah, ah, lah, iyo ado banyak pitih, ah. Ah, pek lah, lah. Apo itu? Dah. Dek. Kalan bana dah. Hah? Dah, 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 kalan lah, kalan. Kalan? Kalan lubangnyo. Ma, si kalan. Kalan bini Kak Isa. Eh, kalan ma, kalan ko. Iyo, kalan lubang. Oh, kalam. Eh, ya, ya, kalam nyo puleh. Rugi ajo mah awak, kurici lah tabali kon tia. Cepetlah. Eh, dah takuik den tu. Kalau beko jatuah, lonsor bagai beko mah den tu. Ya, tapi cewek namo, cewek apo? Den takuik den, kalan den, den takuik. Oh. Den takuik den. Ya lah, pantam-pantuang, rugi mah lah awak. Oh, ya lah. Ya. Baa kaka lah gua. Ojo. Oi. Si Kama wek nak pai juo ka Medan, Ojo. Ka Medan? Iyo, Ojo. Eh, anu dituruiknyo ka Medan sajauah tu. Wek ngecekkan, wek ka manonton motocross, Jo. Antu galak jo pulo. Motor koro ya, ai ko. Bapacu oto. Oh, bapacu motocross. Motocross aja, Jo, ko. Motocross ni, eh, motocross kecek pulo, ha. Iyo, itu, Jo. Ha. Sarupo nan di TV tu. Iyo, iyo, iyo. Kau ka pai pulo? Manga pulo awak ka mancaliak tontonan anak mudo tu, Jo? Eh, mano tahu. Kok taragak bagai jo si Kamal. Jan batele juo, Jo, leko. Indak batele, Baa indak ku ka si Kamal pai, weh? Iyo, tapi sakali marangkuah dayung, duo tigo pulau talampau. Sabab anak kau kan lain nan ka mambaok kau ka Medan. Kok basuo jo abang teh, jo udah, jo ajo, jo sia. Urang lah samo jo ajo doh. Baa tu? Kok ajo iyo. Ha. Jando lah bapuluah tahun bakana juo baru. Indak. Amak si Santi, amak si Santi, gaek gata. Ada, yang tu mangko basiliperan. Itu awak mulainyo. Awak bacarito ka Medan, eh, lah tibo se amak si Santi. Kan WN mulai tadi. Oh, diganji. Baa ka ganji ado jawab lo. Urang ndak ado mangana-ngana jando urang doh, bakecek juo jando, jando, jando. Ah, Abas Kamal, Abas Kamal. Pado WN nak ka amak si Santi tu awak lah kecek. Oi, gadang kato bana ka kau diak baiko. Baa ko iko? Untung-untung panjang juo lah ndaknyo hubungan awak. Kalau manangko ko lah badarek-darek ko diak. Diak ambo. Antah ka putuih kini, antah baa raso, tapi untuang den saba. Di Upiak ko iyo panjang atau pendek, ambo tampin jo. Eh, Isa, nan sadang elok sajo lah, Isa. Awak ko lah tuo, nak nan panjang sagalo macam. Ijan batele juo lah, Jo. Eh, sabananyo mah nangko, Isa. Lah. Ha, kalau jaleh lah, Jo. Kok lai si Kamal ka pai ka Medan, yo, pi manamui apaknyo, apo dialah. Den lapeh. Tapi kalau ka Indak. Iyo, iyo, dang. Dangalah den mangecek tu. Iyo, sakik tipiak dek eh, mah. Ha, sakik baa? Baa indak, ajo tetele je. Kalau baitu, alah. Elok baru ndak mambuang-buang pitih sajauah tu bana ka Medan. Alah, balikanlah ka nan paralu, kok ka sarawa lepis, kok ka ea. Tapi, ka Medan tu ndak cukuik 100 tu doh pitih. Nah, beko babalanjo sagalo macam di sinan, beko kurang pitih dimintaknyo pulo ka pulang ka awak. Kan awak tu kan indak pitih lapau ko kan ka diambiak doh, Jo. Ah, indak, pitih tabanehnyo kan banyak doh, Jo, tu. Ah, saketek, kalau tasinggung. Baa indak pulo doh, Jo. Iyo, tapi kan balain di den, balain di bapak. Oh, punyo awak tantu iyo balain, Jo. Eh, balain. Bajo ko ko. Masalahnyo, Isah, bukan soal pitih. Cubo atur, Jo, nak. Kok pitih kau katokan di kotak mano diambiaknyo? Ambiaklah. Kan nan dikadai nangko kan awak jo nan punyo, pancarian awak ko kan untuak anak urang juo. Tapi mukasuik den, indak sodo kandak anak, den luluihkan, Isah. Ah, cubo kau pikia. Kalau anak bujang bajalan jauah, alah, mangarati se lah tu kau. Ado-ado se beko nan ka tajadi tu. Beko nyo bacakak lah, inyo bapamuleh-pamuleh lah, anak gadih urang lah ka digemai sagalo macam. Ah, dilakak urang pulo di tangah rami, beko kan aden juo nan ka susah. Lai bana apaknyo di Medan, tapi ko macam nantun. Apak pajudi, ah, itu. Nan tak elok apo mukasuik Jo ko? Nan tak elok baa pulo ko? Itu mah lah macam-macam kecek Jo mah. Apak pajudi bagai apo singguang gaya, eh? Indak, itu kan umpamo, kok bacakak, kok minun, kan itu nan sabuik tadi tu, ha. Iyo. Tapi kalau indak, yo, awak janyo kau lah, itu nan tu. Anak ambo indak saburuak nan Ajo sangko doh, Jo. Indak tu masak pangaja wek di mamak. Bak janyo kau lah, tasarah ka kau, tapi di den namonyo anak indak barubah, tatap ka dinasihati juo si Kamal nangko, karano anak kau tu anak den, awak ko kalau suami istri. Apo lai, alah, antah payah mangecek jo kau ko. Banyak saketeknyo, sipak bapak pasti manurun jo ka anaknyo. Kalau anaknyo kuriak, anaknyo, jadi kecek urang, eh. Kalau anaknyo, Eh, apo di Jo ko? Iyo, kuriak rintiak, anu, ya, tu entah, nah. Baco caruik jo lah ko. Dah, dah. Oh, baa kan indak pulo. Oh, manyindia je kan Jo tu. Indak manyindia doh, Isah. Ka si Kamal ko, yolah. Yo. Mungkin manurun ko sipaik apak tu ko. Jadi, dari kini ko mungkin kito balo, kito luruihkan jalan. Sipaik awak banyak bini tu. Ayo turun ka si Santi. Banyak laki suak wek. Lah ka si Santi pulo. Baa indak pulo. Si Kamal manuruik apak, eh, tadi si Santi manuruik ayah, eh. Payah ko den kau jo Isah mangecek, dak dapek ko den kalau macam nangko caronyo. Babunyi barau-barau se kau mangecek. Kalau anak talampau baciahkan bana, Isah, indak ka jadi urang beko. Liek lah diak manyasa kau kalau lah tuo. Ha. Nah, indak tu. Baa ka indak tu? Kalau mintak bauruik pulo tu. Nah, kalau lah kuo-kuo, ajo uruik pungguang den, pungguang den. Tu pangananyo lai. Baa ka indak pulo? Sakik tipiak ajo. Oh, kok saketek-saketek si Kamal salah. Saketek-saketek, oh, si Santi elok. Oh, kok ka jadi urang? Ha, kok ka jadi karisiak? Ha, tagantuang akan nasibnyo surang-surang se tu nyo, Jo. Eh, kok jadi karisiak tantu yo tagantuang-gantuang. Oh, bialah tagantuang, Jo. Ui, wah, aku mangkuso cipeh. Baa ka cipeh dah, Jo, pulo. Dah rame. Weh, rame. Makan macam rupuak tabajia tu, Jo. Cipeh. Cipeh, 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 tagantuang, tagantuang. Eh, ajo ya. Dah, kawan. Oi. Lah 2 tahun pulo awak bahubuangan, ah. Iyo, iyo, lah 2 tahun. Ha. Alah, saru lek, bah. Den lah malu bana den pulang di kampuang tu nah. Lah mancaliak buruaknyo urang ka den. Oh. Bantuak lah gadih jahek den. Den 2 Oktober bisuak ko lah 22 umua den. Di kampuang den saumua tu lah baranak tigo urang. Iyo. Den capek lah dah, lamar lah den lai. Sabalah dulu, Ti. Lamaran tu lai. Ka masuak juo lamaran karajo Uda nyo. Karajo ten di Parawang ten nah. Malamar den, jo den. Iyo, nanti Uda bakarajo lu. Lamaran Uda ka Batam ge tingga mananti panggilan ajo lai. Aman nanti. Tidak, den kalau ijazah SMA nan ko daruak-aruak ka ditarimo urang karajo, ndak yakin den doh. Sadangkan sarjana kini banyak manganggur. Deh, Uda ko. Ka jadi pagawai pulo, Da. Daripado maarokkan ujan di langik, ka jadi pagawai, mancak malah Uda batani sajo lai. Hasianyo lai jaleh. Ndeh, enti karajo tani tu bana indak tolok dek den, Tia. Singkek pangana den deh. Kok tibo di ka sawah ko, eh. Awak indak baranjak dari ko ka obau doh. Ha, pangana sapanjang tali katayo ajo nye. Ha, kok manggaleh bagai, baa nyo? Manggaleh? Yo. Manggaleh. Itu nan payah, Nti. Itu nan payah. Sadangkan urang manggaleh di pasa tu indak jua bali doh. Ha, banyak nan indak jua bali. Yo, kalau nan tak banyak dikaukan urang, pai maliang nyo, marampok lai lantangan. Eh, marampoknyo pulo. Ka kantua polisi tu bona, nan manggigia lutu, Tia. Marasai Uda santi. Manga ka kantua polisi malangkok tu, den? Tantu, malampok tu, manga ka kantua polisi ka malangkok? Eh, Nti, polisi tu jo nan bongih bana mancaliak urang marampok-marampok dah. Ha, indak ka ibo santi? Ha? Indak ibo mancaliak Uda kanai tangan? Kalau itu, ado nan rancak. Ah, nan rancak. Putuih se lah awak lai, abih urusan. Eh, putuihnyo pulo. Alah, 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 kau lah kamari bedo ko iye. Oh, Yang. Yang. Indak dapek Uda karajo nan satahun ko, eh. Ah, kito lari sajo. Ah, kan iyo itu, Yang, yo. Iyo itu rancak. Lari sajo lah Uda surang. Den namuah doh, ndak takao dek den lari tu doh. Eh, indak itu lah, tatumbuak puntiang ka ulu. Lari, kawin kito lari. Eh, ai, ai, ha? Bukan kawin lari. Ha. Bukan kawin duduak. Yo. Nan pangka ko pitih kini ko. Jua ka diseo oto ko, jua ka disogok tuan kali. Apo nan ka dikawinkan sudah ko? Kok mandi pulo beko. Jo apo ka dibali sabun? Ndak sado jo pitih tu, ah. Iyo pulo, yo, Nti. Ah, tapi picayolah ka Uda, Nti. Ah, iyo, nak pai Uda pulang ka kampuang bisuak, eh. Dicubo manggadai agak sangenek, eh. Ha, ado sawah jo porak bagai digadaian saketek. Ah, apo kito ka Mak Rubuah Ruhun? Bialah Uda ka Mak Rubuah Ruhun tu malamar Santi. Ah, nan ka Tu salanjuik je baa lai. Hah? Salanjuik baa lai. Oh, beres nyo tu salanjuiknyo tu. Beres baa caronyo ko? Eh, Nti, ontok ajo lah. Dima tumbuah, di situ disiang. Dima banak, di situ dibuai. Ha. Buaian tu jo a ka dibali? Aman, Nti. Pokan di mungko picayolah, Nti. Iyo ndak den jalang, Mamak Maruhun tu Bukiktinggi, entahlah. Ha, caliaklah. Ha, picayolah. Entahlah, ndak tahu den tu. Baa caro lai ko. Jadi tujuan waang kamari ko ka manga? Eh, apo, Mak? Anu, mukasuik ambo ka iko. Eh, to the point. Malamar kamanakan mamak, wah, si Santi. Ha, itu, Mak. Ha. Waang lai urang Minang ndak? Oh. Ambo lai, Mak. Asli urang Minang. Nagari ambo ten, pek ten, Mak. Payakumbuah. Kok baitu, lai urang baradaik juo, Mak, yo? Oh, lai, Mak. Baa ka indak pulo. Rumah ambo bagonjong limo, Mak. Baserek lu ka balakang deh. Eh, ndak gonjong rumah rang gaek ang nan den tanyoan doh. Kalau soal gonjong tu, banyaklah gonjong Pasar Atek Bukittinggi lai. Mak, jadi nan Mak tanyoan suku ambo itu? Atau gola pangulu? Itu, Mak. Eh, bia di Agam, bia di Limo Puluah, iyo, atau di ma sajo di tanah Minang ko, urusan lamar-malamar sarupo iko, iyo, musti karajo mamak. Lai bamamak? Oh, awak ambo lai ado mamak, Mak, cukuik. Ha, mamak ado, apo lai pamili. Ha, acuran bai di ompen banyak. Ah, inyo suruah datang kamari. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, kok lai datang mamak ambo ka iko, kan lai ka batarimo ambo jadi minantu deh, Mak. Den tarimo ka jalan minantu. Os, indak, Mak, oi, Mak, eh. Ka jalan minantu. Indak ka buyak den dipijak urang, Mak. Eh, buyuang. Iyo, Mak. Ha. Ditarimo atau indak, itu urusan nanti. Oh, baitu jadi juo. Kini ko, ambo kan, namo ko, Mak, marosok-rosok namo kini ko. Apo? Marosok-rosok minyak namo, Mak. Nah, itu. Oh. Jadi, itu ambo kini ko, kini ko. Sia garan namo ang? Lupo den. Oh, iyo pulo, Mak. Namo ambo si Wan, Mak. Si Wan namo ambo. Ha, kok namo panjang, agak bajelo saketek, Mak. Samsul Nirwan namo di KTP, Mak. Ha, itulah. Wan. Ha, iyo. Iyo, Samsul Nirwan. Iyo. Iyo, di Payokumbuah tu banyak Wan di sinan tu. Iyo, iyo. Wan tu Uda kan baitu? Iyo, Mak. Namo ang Samsul Nirwan. Jadi, apo usaho si Wan kini? Ambo tamat SMA, Mak, bagian sos. Lai ado ijazah bagai, Mak. Nan den tanyo bukan ijazah doh. Oh. Tapi karajo, usaho apo? Manggaleh, batukang, bataranak, batani, baitiak, baparak, bakabun. Oh, iyo, iyo. Itu nan den tanyoan. Iyo, Mak, iyo, iyo. Kini ko, iyo alun ado karajo lai, Mak. Mungkin sagonyek lai, Mak, batarimo jadi pagawai. Fotokopi ijazah lah bakirim, foto 3 kali 6, nan tigo buah pulo. Cukuik sado dah, Mak. Tingga mananti panggilan ajo lai, Mak. Ka batarimo, ka batarimo. Bilo juo lai? Kamanakan den batambah gadang juo. Alah. Pabilo masonyo ka jadi pagawai tu? Bisuak, Mak. Mak, sanang kamanakan Mak, suok basuamikan ambo deh. Pendeknyo cogah. Picayolah, Mak. Anak mudo. Nan paralu kini-kini, indak beko ka beko doh. Labiah rancak makan gabelo tapi kini, daripado makan roti bisuak. Tahu ang? Deh. Oh, Mak, sawah pusako ambo banyak, Mak. Ha, kok porak laweh. Aman lo, Mak. Alah. Ha. Lai tahu ang. Yo. Aden mancari minantu ndak paralu nan kayo jo arato pusako. Oh, lah. Kok kayo bagai lah, banyak parak karambia, banyak parak jariang, banyak parak kalimuntiang, tapi nan paralu di ambo kayo jo pikiran, Yo. bagak manantang iduik, indak pamati aka. Iyo. Iko ijazah SMA busuak tu nan panggak-panggakan. Untuak apo tu? Nan paralu pandai mancari bareh 2 liter sari, baru layangkan mato mancaliak anak gadih urang. Lai, Mak. Lai, sadangkan ompek gantang sari, dapek den, Mak. Jan ka satangah sukek. Entiang dulu, Mak. Oh, hoi. Hah? Indak manangkok parabola paja ko, bah. Oh, dah. Kalau batani pamaleh, badagang gengsi, batukang dak rajan, ang tunggu sajolah panggilan jadi pagawai, tunggu sampai gaek. Kamanakan den usah dikana-kana juo, Wan. Deh. Yo, lah, yo tadi alah-alah nak pek mangamang lah dah. Oh, Mak, Mak, kini baitulah ko, Mak. Bajanji den 6 bulan lai, Mak. 6 bulan. Bara bulan? Anam, dak lamo dah, Mak. Satangah taun? Iyo. Kami ko iyo bana lah taroroh cinto tu babaliak ko, Mak. Alah kami bajanji saiduik samati ko. Rancak mati surang-surang sajo. Ondeh, enti lu, Mak, manga agak itu bana lu, Mak. Curito abih. Putuihkan hubungan. Usah tibo-tibo juo kamari lai, Wan. Jajok den mancaliak parangai ang sarupo itu. Indak batangguang jawab. Alah, iyo kore pasang deh. Indak diagak pulo kamanakan deh. Bak. Itu kan si Santi datang tu. Bak. Manga pulo ko lah mangko mambawa kopor gadang kamari, ah? Bak. Baa, nak, baa? Anto manangih, baa, ya, nan tajadi, ya? Hah? Bak, den ka tingga di siko, Abak lah. Ka tingga, iyo jadi tingga tu jadi, tapi caritokan ka Abak dulu, baa diusia amak kau bagai. Indak. Yo tu kalau indak baa tu. Yo cubolah mangecek, jan mancilabian nan tu juo. Kaya pulo Abak mancaliak, baa. Tu, tanangkan lo angok ko, baa. Hah? Tiri den cilako, ai. Ai, Atik Ri den kurang aja. Jadi ditanganinyo kau, diapak tiri kau tu? Ha? Indak. Dilapuakinyo baa? Indak. Diberanginyo bantu? Ah, indak. Iya, indak, indak. Kalau sadonyo indak, baa tu manga datang sarondong tokong ko kamari? Pak, awak usah berang-berang caro tu. Den ka pai baliak kalau Indak, indak, indak. Abak indak bangih doh. Indak bangih doh. Cuman antok lah dahulu supayo jaleh kecek kau. Usah manangih juo. Ha, cubo. Anu dulu, cubo. Tanangkan panganah. Nah, baa. Cubo kabakan ka abak sadonyo, baa nan tajadi. Ndak bisa dikatokan ketek di siko, Pak. Indo, indak, indak ka abak kecek-kecekkan doh. Amak kau sadang lapau kini, baa. Anu, Pak. Anu, laki amak den tu lah salah niat. Salah niat? Salah niat baa lagunyo? Eh, ajo nyo ka kau. Ha? Kalau ndak capek den lari, antah apo nan tajadi jo den. Jadi dipangakannyo? Untuang dapek dek den tangkek sapu. Den baek ka kapalonyo, baru talapeh. Eh, iyo gacik tu paja. Ayah ruting pamakan anak, elok digantuang anak tu, apak tiri kau tu. Hah? Mariai. Jadi, baa mangko sampai tajadi amak kau bagai kama wakatu nantun? Mangko ka bisanyo macam nantun ka kau? Hah? Wakatu tu, pagi-pagi sudah makan, pagi den. Baa, baa tadi tu, jaleh-jaleh mangecek. Waktu sudah makan pagi, mak den pai ka lapau, mak den. Ka parak, mak den. Ah, jadi ka parak, mak ko ka parak pagi, sudah nantun baa lai. Suruah den masuak kamarnyo, suruah den mauruik-uruik kaki nah. Di apak ko disuruah ko masuak biliak? Iyo. Amuah sajo kau? Iyo nah, tak uruik den nah. Nah, jadi? Dah tu den dipaguik den kuaik-kuaik. La ilaha illallah. Ha. Disuruahnyo mauruik-uruik kakinyo macam nantun? Iyo, dah tapakinyo den kuaik-kuaik, nak lapeh-lapeh den lah dah. Jadi kau dikungkungnyo badan kau? Iyo. Palasi. Ha. Itu suka sagalo dia tu, bana. Sambil mancang, kuaik-kuaiknyo, eh. Jadi? Dah tu dah lembek-lembek, dah nak ambiak sapu, dah tokok kapalo lah. Jadi kau lakak kapalonyo? Iyo, tu baru lapeh dah lari kalua lah. Oi, ancau kabira ancau. La ilaha illallah. Ha. Jadi lai tau tu amak kau bagai diak. Ha, lai tau amak kau maraso macam nantun parasaan kau? Indak, tapi lai den tinggaan surek di paramesan. Ha, jadi kau caritokan sadonyo dalam surek nantun? Iyo. Bia nak tau amak den tu, laki gatal. Oh, Santi. Santi. Mamak. Iyo, cubo jawab kecek abak dulu, jan manangih juo. Iyo lai indak sampai dipanga-panganyo kau. Ha? Indak, indak sampai doh, Mak. Indak, indak picayo abak, indak picayo. Muah kito ka dotor kini, ulah. Manga ka dotor? Iyo, dipareso kau. Badan lai indak doh, nah. Indak badan kau tu, ndo nan mukasuik dia, indak badan kau nan tu nado. Ha, lai tu mukasuik kau, kok baa-baa kau, kok kan Ndak takecek kan di dalam ka kau tu doh. Baa, mangko ka kini. Abak. Ndak ado den babaa doh, lah den kecekan. Eh, baa mangko satia ko bana ko paja. Abak takuik kau lah sampai di pagara inyo. Lai jaleh, nyampang ko lah baa-baa kau beko ka manggantuang diri abak kau Santi. Kama ka den suruak ka muko nangko. Ako indak den pibunuahnyo kion. Ba, baru maromai den sagan doh. Den takuik den siawan apak. Den lai masih suci den, ndak ado tanoda den. Jadi, yo bana lai ndak babaa doh kau. Ndak babaa doh. Lai indak dipanga-panganyo, lai sakadar dipaguik-paguik inun sajo. Iyo, di kampuang-kampuang inun sajo nyo. Ndak tantu den, den barek kuaik-kuaik. Mujua, mujua kalau macam nantun sajo. Alah, ndak baa tu doh. Bialah beko disalasaikan kalau macam nantun. Alah, manangih jo. Nyo manangih jo lah tu. Alah, ilaha illallah. Jadi, di abak andaknyo kau, Santi. Ha? Di abak andaknyo kau yo tingga jo kami lai di Padang nangko. Ha? Tapi, antahlah, rumik rasonyo, Santi. Rumik. Pangakan kau cano makan buah simalang kamo. Ba ado itu. Takuik abak jo etek di siko. Indak, apo lo ditakuikkan? Den jo rumah den, den jo anak den. Ndak ado urang nan ka manyawek, ndak ado urang ka manyaranto, ado. Kalau soal nantun. Tapi, manga abak cando ragu mambawa den ka ciek? Alah, kumari pentang den, Santi. Rasonyo kalau kau tingga di siko, dangalah. Kalau kau tingga di siko, ibarat kalua di kandang singo, kue, disambuik muncuang buayo. Si Kamal anak tiri abak ko labiah pulo muntikoknyo dari apak tiri kau nantun. Ha. Agaklah ka sarumah tu, ha. Baa ka malintaui beko. Ndak ka susahnyo tu kau. Beko bagal, ha. Kan batabu-tabu tu solonyo beko lai. Jadi, manantulah kini nan tanangan pangana abak dulu. Ha? Nan kini kau di siko sajo dulu. Ndak bagiriak tu doh pangana abak kini. Kalau baitu, ha. Bak, Bak. Ha. Kalau baitu, kawinan sajolah den jo Uda Wan, cewek den nan di Payakumbuah tempo ari den kenal ka Abak tu nah. Kawin je lah den jo. Baru aman beko. Janyo, tapi janyo kau payah tu alun bapado, nan ka kalian makan beko. Carilah dek Abak beko. Kok ka disuruah agaknyo lapau, ka di sekolah muntiran bagai beko. Tasarah kek Abak je lah. Nah, manantu doh. Cubo lo nyo bawa nyo kamari dulu, yo. Nah, buliah Abak mangecek jo nyo, barang ka elok, jo cewek kau nantun. Bawa lo nyo kamari. Jadi, buliah awak dibawa kamari, Bang? Iyo, baolah. Ha, pulo ndak ka buliah. Ha, bakanalan tu kan paralu, sia paja nantun, anak sia, di ma kampuangnyo, di ma nagarinyo, lai urang elok-elok, apo indak. Jadi, bisa pagi-pagi pai den ka Bukittinggi, iko tahu den Payakumbuah, den sampaian nyo. Ayo, Payakumbuah, baolah nyo kamari. Mangecek elok-elok jo Abak lah. Jadi, jadi, Bang. Nah, kini kau, anu, pi, lah makan bagai? Alun lai. Nah, pai mandilah dulu, makanlah dulu. Nah, pailah lalok. Tanangkan pangana kau, usah manangih je ndak? Ndak, Bak. Nah, payah pulo den kalau kau manangih-nangih, nantun kambanga ka bako diak. Nah, payah. Iko nyo cewek den nan di Payakumbuah tu, Bak. Gagah, Bak. Oh, iko paja tu, yo? Iyo, Pak. Ah, buliah lah, kalau jo potongan. Salam lah, yo, Bak. Jadilah. Salam lah, yo, Bak. Ayo salam ciek, Pak. Ha. Ah, itu namo ambo si Wan, Pak. Oh, Wan. Ah, itu amak mudo den tu. Baa ko, Bante? Oh, kaba baiak sajo ni. Oh, lah elok. Eh, tunggu dulu. Yo. Basia tu tadi kayaknyo? Oh, batante, Pak. Batante. Iyo, batante. Rancak ni, Pak. Gondak nanti. Oh, ndak diamlah dia. Ndak diamlah batante-tante nantun. Betek sajolah. Oh. Tu kade aja dia jawab lo. Kade aja batante. Itu kan caro modern kini aja tu. Maramang bulu dia. Wah, maramang. Bialah bulu aja maramang, bulu awak kan rabah sajo. Galak je baru tu. Den ndak tuju dek batangka-tangka ko doh, malu lah awak jo Uda Wan. Indak, indak batangka doh. Tunggu dulu. Sia garangan namo Sutan tadi? Alun bagala deh, Pak. Namo ambo si Wan sajo nyo. Oh, si Wan, yo. Ah, iyo. Kampuang di ma? Di Tiaka Payabasuang, Pak, Payakumbuah. Di Payakumbuah. Asli bana ambo situ. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Uwaik ado juo? Uwaik? Iyo, uwaik ang lai juo iduik. Uwaik a ko, Pak? Uwaik di ma ka tantu die jo. Ibu, induak, amak. Oh, ande. Iyo, kok ande lah, kok biai lah, kok mama, samo. Satunyo nan mukasuik lai juo urang gaek ang iduik. Oh, lai, Pak. Lai, coga lai, Pak. Nanak, ado, nanak. Nanak awak bujang badongkang baru, Pak. Alun ado anak lai. Binga paja. Nanak ang, apak, ayah, lai juo, papa. Oh, itu lai ado, Pak. Cukuik baru timba baliak. Pak, Pak, ya. Mintak pitih, Pak, den ka pai pasa, antah. Pitih, pitih, pitih. Kana pitih? Den ka mambali sayua. Di uda den ko lamak bana den nyo goreng jariang jo maco balado mudo. Deh, randah selero suami kau. Eh, suami. Iyo, jadilah, ha, ka mambali jaring, yo. Iyo. Yo, leh. Alah pandai mamasak bagai ko, Piak. Eh, santiang masak den matek. Pendeknyo lah bisa mambukak lapau caro amak ko. Mambukak lapau, lapau urang ka dibukak. Manggaleh tu cando abak tu. Oh, manggaleh. Ha, jadi, iko, ko, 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 ko. Ha. Usah newai lu di pasa ndak, ko, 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 pitih. Capek pulang lah. Oh, Pak. Ha. Oh, ente bagai lah sakali, ah. Kami pai lu, Pak, ah. Eh, pulang ka ma pulo tu? Mangawani Santi sabanta, Pak. Beko baliak, baliak. Waang kamari ko untuak apo? Ka bajalan-jalan atau ka bakatauan jo kami? Da Wan. Oi. Tingga je lah dulu sabanta, den pai sabanta nyo. Eh, jan lamo-lamo lah jo abak. Eh, Nti, jan lamo-lamo ndak? Indak, sabanta nyo den. Oh, den pai dia. Abak. Jadi. Mak, Etek. Ayo. Oh, den pai deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, takana di den, Wan. Yo. Lah lamo kalian bakatawan? Oh, iyolah agak lamo saketek, Pak. Kiro-kiro 2 tahun lah. Lah 2 tahun? Tujuan bakatawan tu apo? Alah, dek a jo ko yo. Anu-anu, iyo batanyo pulo lai, kan lah jaleh tu ah. Urang dak kenyo den mangecek lah manyauik. Anu-anu, eh, anu-anu, kecek, eh. Anu-anu, panyatang. Panyatang, eh, panyatang, palantang-puntang. Dek a jo ko manyangkang, eh, manyangkang, dek a jo ko jo. Kalau ndak tapiliah itu dah lai, kalau Oh, oh, baitu mah, Pak. Ha, baiak dek ante bagai, eh. Ha, nan kami ko, iyolah saniaik samo kasuik andak basampai ko, Pak. Baso barumah tanggo, kami jo Santi ko mah. Itu niaik ko, ah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ha, iyo, ndak izin dari apak jo tante. Ha, barati jo, Pak, ah. Ha. Mancanantun malah mukasuik kalian, yo? Iyo, iyo, itu bana mukasuik ko, Pak. Ado nan ka den tanyokan ciek. Ado, Pak. Alah bapadok? Padok? Padok ka, Pak? Iyo, bausaho, cari duit, baru. Ondeh. Dan manompang ka urang gaek juo. Iyo, kok nyo usaho atau karajo, nan totop iyo ndak ado doh, Pak. Alun ado karajo macam tu. Tapi sakadar paisi wakatu lai, Pak. Lai ado. Manga tu? Iko, bapikek malam, gue. Lai obeh, Pak. Hah? Bapikek. Hah? Iyo. Bapikek karajo ang? Iyo, pikek ungge, ungge malam. Jadi ka ngagiah buruang anak urang makan? Kok lai namonyo, kasalah. Ambo ado bulang pikek ni je, Pak. Eh, Wan, Buyuang. Nah, itu badunia namonyo tu. Itu bukan pancarian tu, hobi. Itu caro kininyo kalau mamikek. Baburu, bapikek, itu ndak pancarian namonyo tu. Lah jaleh di ang. Hah? Eh, tapi janji lo kau, Pak. Ba. Jan salah-salah lo, eh. Kapotang ko, Pak. Ha. Hei, hei. Lah dibali uge den dek Pak Kari Sampono urang Kubu Panampuang tu nan 100 ribu, ah. Mandonga itunyo, Pak, tacongang tamudo. Ha, manggeliang pulo mak tuah. Ha, soto mintak suak jo, Pak Idi. 100 ribu? Iyo, piti tu lah abih dek kami ka kain kaniak jo Santi. Lah, amuah urang bali 100 ribu, eh? Ah, itu kalau nan mau. Ah, tu kalau nan mau. Ah, baa kalau nan alun mau? Nan alun amuah. Kalau nan indak mau? Iyo. Iyo, paliang-paliang 2.000 siko diambiak dek Mauricio nan manggaleh unggeh di Payakumbuah den, yo. 2.000. Iyo. Lai tiok ari mandapek buruang. Nan bagi 2.000 tu dapek agak 10 kali 20 tu, lai 10 ikua sahari. Eh, indak, Pak. Kadang-kadang lah saroman urang pai sakolah ka Bukik dah, ado dapek ciek indak. Ah, turun lah bong katumba lo, Bang Kayu. Arati e, dalam sapakan tu mamatiak-matiak balam bagindo je. Lai ka iduik tu, lai ka iduik anak cucu, lai ka iduik, iduik, lai iduik. Lai. Balam bagi. Balam lai iduik, eh, balam iduik, eh. Baa ko paja. Eh, dah tarem-rem tu lai beko. Oh, baa ko indak, eh, diajo, eh, diajo. Dari kau.